Naka-standby, dagiti responder ti Kalinga Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council para iti dagos sa panagrespondi gapo iti bagyo a Maymay. Nakabayog iti signal number 1 kan signal number 2 ti sumagmamano apasat ti probinsya ti Kalinga. Sigon iti opisina napasaran iti dumapas ti probinsya ti rock slides ken landslides at dagos an nawaknitan. Awan pa iti nagbakwit nga umili ti wenno kadag iti evacuation center. Nakasagana mo ti dadno mga alikaman ken relief goods iti regional warehouse ti probinsya. Nabalakadan dagiti umili nga agsipot iti aglawlaw para iti kinatalgedda. Reminding amin na monitor the news, the weather updates, social media, radyo, din tayo, tapno, aware tayo, nandiyan mapaspasama ni Kalimot. Sa amin po mga kaso dati abiso from our local officials, kabarangay man no, ay na, tulunok tayo tayo dyan. Nakakaroon dyan di flood prone areas, kan landslide prone areas.